Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 4 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ham zedún Rohingyattú baki, hotá edún baki. Honnántu cúru goijjúm ót faa no za. Yar baade yó kissú ziyántu tura gorí lof fai. Kiyá? Jahiliyotor zobana. Jahiliyotor zobana. Toh guñça zati ke zati jahil, e zati, o zati, e zati, e zati no. Cótor mazé 98 zon jahil. Ar dui zon foraleka jahil. Tui bála manúic hoçé faiba, bála hotá hoçé faiba. Tetella honnántu cúru goijjúm ót faa no za. Baade no dua gorí hotá ziín asé, iínoré añí ónorare baitta baitta gorí ore zanai. Ekkán deki añárar Rohingya Thaimedor báiyain ziín 8 million goijjé, ó macállah. Beci kúcir hotá, beci cúkuriya, Allah tarare kamiyabit rakók. Tarare hár lalos, amin, tarare hár lalsitti duniyai daretti basai rakók. Allahumma amin. Ekkán lalsi, nizor zindigilla lalsi goró. Nizor zindigir bútore sasato boin, zeçato boin, futo boin, mouto boin, maa, baf, keén? Piyar muhabbotor hodún ciz asé diya. Ar hodún sobse boro óiye de thiya. Iín Allah tarare hínottú basai rakók. Amin. Kiyá? Duniya yíanottú sobse te bekkínottú mora foribó de ciz yían. Yían karuwa cos hoódde, gola bicóye torbiyot, e duzuit no, moribállai, mootollai bana entezaror mazé. Hotonot moot aiyé, etonor mazé uzu banaiyóre sob somoi redi. Gottú neelite, golite, boite, neçite, gúnzaite, bana redi uzu banaiyóre. Hotókkonot moot yíanollai redi ói táikki di. Tetella aññí gilé tuñí zaiba, tuáñr baf zaiba, soiddó guccí beggún zaiba. Etella duniya yían beci mozbut. Ókkota ziyán moot asé. Toh tuáñra cis lalsi uinot só, ítara gín saiyóre tuáñra ki goríyore, yar ese Rohingya Thaimedor mazé bocó ókkol, boumo ókkol zará asó, rebo ókkol zará asó, ónora bekkínolla. Manúic uún cántit nái yían saiyó, honnín, uggúa manúic biya cádi gorí firitir mazé roiyé. Duwa sairgúa fua asé biyaiyé. Jonnotor mazé ki sára ekkán diyé, tuáñre ekkán diyé, beçiware ekkán, tuáñre ekkán diyé, híin milbilot goillé ekká gorí gón lage 2, 4, 5 minit. Híin aidi, híin beci sáda, zará asá. Allaye mane yían akéri niroc dorozar gán tuáñre diyé de jonnotottí. Iín aró beci táigiyoi de gona sára, goniyó kulgói no faribá, lekí kulgói no faribá de, hédun moza táigiyoi. Moza yíanolla maincé ki goré? Taratari uggúa mouto boin, sañto boin, zeçato boin, maijja kuilla dhakedde híinor piyar muhabbotor mazé foriyóre duniyai mazé lagi híbar jonnot híbattú giyói de híin hoói de no fare. Ótoba ene tuáñra híinottí basi faijjó de óile alhamdulillah. Noóile basi no faillé tuáñra héen mozbut zagar mazé giyó keéngorí. Sobsete mozbuti tuáñra zaga yíanor mazé sodaka diya no foré, hunikiyótti, hunikiyóre zakat diya no foré, hunikiyótti hóc gora no foré, hunikiyótti bekkínottí marum tuáñrar gán ek lombor. Keéngorí Allaye banaiyé yíanoré ek lombor kiyólla hoiyé, yían cis. Ótoba ene. Hétolla duniyar ziín muhabbot, ahabbot, kuhabbot asé, iín bekkúnottí basiyóre tuáñra de zaga yíanot zai faijjó. Tuáñra zaga yíanot zai faijjó, yíanor mazé otol zetókkon tái faijjó. Moot bekkúnottí óibo, bout zoldi óibo. Moot bekkúnottí óibo, bout zoldi óibo. Lak kuti, kurul kurul, kuti kuti thiañ asé. Dusra stepot hoidde. Foila de hoóde de jonnotor moza ekká gorí asé, yíanolla bóli tuñí duñr diba saiyó, cáhawote tuáñre barbar than maribó. Tui ki eçé? Tor sañto boin, zeçato boin uggúa tolla entezarot tíyai roiyé. 10 minitolla, hotókkon? 15 minitolla. Walla billa thiañ no táile hoddin bade jañçar bari mare de. Kende? Thiañ haram, halal, Najayes, jayes híin, beçi zibá biya goríba, híbaye no sine, híbaye tuáñr thiañre sine de. Tuáñr thiañre sine de. Toi tuáñr zettót beçi íba nái, wallahi tuñí yíanottú hotto boro azad goríba na, Arkan azad goijjó de, yáttu baró tuñí azad ó. Meçiya sunnot hámaká biya gorá foribó duniyait aiccó de yían honó corot nái. Honó corot nái, duniyait aiccó biya gorí za foribó, hé. Étolla tuñí meçiya ínottú basi tákiyóre zodi zaga yíanot zai faijjó de óile Allah tuáñre kamiyab gorók. Tuñí beci mozbutot asó. Kiyá ubaye háram hálal no sine, tuáñr thiañre yé muhábbot goré de. Háram hálal sine de, 1 lak, 1 kuthi, 2 kuthi, 3 kuthi, duniyar mazé 7.5 arob manúic asé de, eçe 15 zon asé no hon zani. Mui 15 zonor uddá biccác no gorom, asé de yían. Kiyá? Banai baiye tuáñr thiañre yé muhábbot goríbo, to tuñí lani inottú basa no né. Allaye tuáñre basai rakók, tuñí héndilla ekkán mozbut cisot asó. Zodi séndilla huni giyé tuáñrare telifón mariyóre sañto boin, zeçato boin, mouto boine zodi góror dhakór uggúa ziran mikká silainna mikká loppor de híbattú basi táikko de uddá tuñí zita. Dusára step or mazé lak kuthi ola kuthi kuthi thiañ asé. Uggúa maincótti lakó lakó kuthi kuthi thiañ asé, bizinis asé. Abadan ítattú moitto mon no hoó. Íte dui ayat Kuran Córif foribólla thiañ no faibó. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Ki hoó? Dui ayat Kuran Córif foribólla ítattú ki no táibo? Thaim yían no táibo. Eto ruza giyói de, íte dui ayat Kuran Córif fori no fare, kuthi kuthi thiañ asé de íte. Hotá ene. Íte héndilla ítattú 500 bosór hoiyator zorurot asé. Yián bade uán gora fore, yián bade yián gora fore, yián bade yián gora fore, yián bade yián gora fore. Allah tuáñrare hínottú basai. Ó Rohingya thaimor fouji ókkol zará asó, tuáñrare hínottú basai. Kiyá basai de, tuáñrattú honó bizinis nái. Tuáñra honó bizinisor acá yó no goró. Bizinisor mamela hondilla óibo né? Moloi Nuzan sábe hoil, tuáñra fua asot asot fúinna de óibo, fara cura hoor ziyán asé, yían tak goríyore, gola diyore, laf gorí faille yían bizinis. Hotá ene. Yían bizinis. Óte monna mattú dui bossá bera loiyóre zodi se boli bazar loi zaiyóre besi faijjó, ere dui bossá berar mazé emon bera kinna óre zaiyóre zodi tulot mazé mariyóre, cerot mazé mariyóre zodi 42 cer besi faijjó, tóile emonor mazé yían bizinis. Hotá buzón né? Thiañlla buli tuáñttú ín goráiyo zaibó. Bizinis. Thiañ, bizinis, beci, lamba hoiyat, ín bekkún Allah tuáñre ínottú binat, tuáñrare ínottú basai. Hotá ene. Tuáñrare hínottú basai, étolla tuáñra hínottú yó basi táki faijjó. Tuáñrare Allah hondilla rahámot goijjé. Étolla arekkán step saiyó, lak kuthi olar hotá hoilam de íba. Foila hoilam de egana guccí muhábbot jonnotor mozar hotá hoiyí de ekkíni gorí, e dui oilla aní ekkíni gorí, yíanolla mozalla bóliyore zindigi maincé háram halal kissú no sar, yíanottú baiccó, dusára dike lak kuthi ola zirai no farer. 1 kuthittú 2 kuthi keéngorí goríbo, íte 50 bosór hoiyatore 300 bosór keéngorí goríbo. Íte e sintat. Tesara lombor step. Manúic tuáñra ze hamot asó, yíanor mazé sob somoi Allar entán tuáñrar uore táibo. Ín Allah hoiyé de hotá, sáhaba ókkolor uore accíl ín, tuáñrar uore yó asé. Allah jonnot mockari goríyore jonnot no de, Allah kiyólla mockari no goré. Toh, ziín tuáñrar fisottí, tuáñrar fisali manúic asé, ín kobi kobi sak gorí zaibói. Tuáñra loi, tuáñrar hotá loi, tuáñrar step loi, tuáñrar solafira loi, ítara loi no bonedde óile, tuáñrare ítara hókumot goittó saibó, goríbo. Toi híyan borabor no óde óile, tuáñrar fisottí sak gorí zaibói manúic. Ezzon uddá no táibo. Buzón né? Tuáñrar fisottí ezzon uddá no táibo, bana tuáñra yé tuáñra táiba de. Héçe bútore yó hozzon uitarár manúic táibo, buzdil ókkol. Tuáñrare uore hókumot goríyore gulam banaibólla hozzon táibo. Cis yíanottú basi faron. Tuáñra Allar uore tuakkol. Céc somoi kiyal gora foribó de, nofa nuksan Allar átot, háyat, moot, rizik, hedayot, iín Allar átot. Nofa nuksan Allar átot. Tuñí muúmikká ki goríba yían Allar átot. Uggúa balor óittor issa gorí ekí sódda nolore, Allah hoiyé de. Tóile tuñí kessú gorí nofaró de yían mochúr. Uggúa balor óittor issa gorí ekí sódda nolore. Ab zodi héçe uore tuñí kessú gorí faro en hoódde óile, Héndilla hotá ín tuáñrar uore hókum goríbolla aibó. Tuáñra cis ínoré eddíkka eri tuáñrar hamot mazé tuáñrattú otol táa foribó. Arkainna maincór, Arkainna koumoré nejat dilaibólla, tuáñrattú, tuáñrar ham, tuáñrar foros fura goríbolla, tuáñrar step, tuáñrar ham fura goríbolla, tuáñrar uore, tuáñrar hamot mazé tuáñrattú otol táa foribó, mozbut táa foribó, Allar uore mozbut táa foribó. Manúice fiçottú beci kessú goríbo. Ín gorí ore ódot ói zaibi, lekin tuáñra loijjó engole tuáñra fana. Yián tuáñra hoi faro, Allah tuáñrare gom gorí rakók. Ín yián Rohingya thaimot ókkolor lai advice. Allah gom rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.